Moi ketia Isor ke loi kena ahise, sathi khan sob harai jaise. Eke logot khai thaka sathi para, sathini khan para moi ke avoid kuribole shuru hoise. Bisi manu para Naga khan, tai tu Theology pura manu nohoi. Tai tu association para chola manu nohoi. Tai tu English, Hindi bi najane. Tai likhibole, puribole bi najane. Tai ke namatibi. Tai ke nokuribi. Kunba jaga te tu eneka banner thik thak kuri kena thaka bi reject kuri di. 11 hour te. Kele, moi education nai tu. Moi theology nopuri tu. Naga khan tu number one, theology pura bi Sarembo te pura lobo, Jorahat te pura hi sorgot te jabo. Hole bi ami khan apostolic to na. My son, my daughter, come to me, and I will give you rest. Apostolic itu likhise. All believers, teamwork. Apuni kele mon dukh kuri kena pap te thaki ase? Apostolic laga kahani te etu ase dei. Apostolic, that means, you know, buji ase na? Beshi dangor ase. Apostolic sob ekoi. Apostolic aji ami khan ministry khan para Naga Christians manu khan ke preaching kuribole to, hey, believers khan, return to me and I will return to you. Say, Jisu ami khan laga sermon huni ase tai. Naga Christian logot sai kena saile Hindu Muslim ekta duita convert kuri thaka bi tai khan puzzle di ase etia. Puzzle di. Utu khan hi thik na, utu khan hi thik na, na moi tu ini wapas kuri jabo ho, agarbatti de. Bishi manu confused, but Bible says, apuni eko nai, baba nai, ama nai, pura likha nai, English, Hindi najane, likhibo, puribo najane koi kena mon dukh thaka time te Jisu ahise koile apuni khali hobo. Jisu pra kowa tu, apuni eko nathakile bi apuni laga jiwan te Jisu thakibo lage. Apuni laga life te puribo likhibo nathakile bi apuni laga dil te prayer thakibo lage. Apuni eko manu khan nisina theology puri kena degree na anile bi apuni ghor te manu laga samne te khara kuri kena Jisu laga living holy word of God kobo na parile bi apuni laga bisna te apuni karne theology tate ase. The Bible says the Gospel of Matthew, Mark chapter 12, verse 24 says, Bisi Christians manu para moi empty ase, moi biti ase, charu chapra, hoile bi hosa the real living word of God pura nai. Hoile bi Jisu laga kotha te koise, kon manu para moi laga living holy word of God puri tai khan hi moi laga kitab pura manu. Kon manu para moi karne suku pani giri kena gandi kena prarthana kure, moi nimiti tai khan hi morom kura bacha khan. Apostolic believers khan, aji apni specially amar bhai bhoni khan ke kobole mon ase. Jisu pai kote kowa tu, ami khan laga ministry apostolic pra likha. Paul missionary pra ketia tai etu sansar te koise, sansar prithibi te thakia manu khan sorkar things pura likha khan pra napai, degree pra napai. Apuni ketia bi mon dukh nokuribi. Apuni hi hosa manu khan pra hinsai pachi kurile bi chari kena Jisu ke kandi kena prayer kurise kole, apuni eko najanile bi degree wala laga samne te, dhon dolop thaka laga samne te khara kuri kena moi laga kotha kobole dibo. First Corinthians chapter 1, verse 26 following says, amazing word of God. Itu laga Bible word apuni laga jiwan te, apuni laga dil te, apuni expand hobole para nai koile, Naga Christians manu khan revival lua time te preaching, preacher kura khan, pastors, evangelist khan pra, reverend doctor khan pra ki kotha koi ase, bhal pra note kuribi. Hoilebi kon bi preacher khan pra koa laga likhibi koa bi nilikha Naga manu khan. Apuni jiwan te kinika pobitro atma ahibo ho? Apuni laga jiwan te kinika asis pabo ho? Isor kotha puribo lage. Ketia apuni every day, every night na purile bi, ek din pura to apuni hosa life dedicate kuri kena prarthana kuribi ta. Ekta Bible chapter to ek din te khatam kuri di. Etu spirit pra leading kura alag, aru mangso pra icha pra leading kura alag ase. Gana hobi, Isor kotha hobi, worship hobi, spiritual te, atma te worship kura khan to suku pani giri jai. Hosa apuni spiritual te strong, apuni Bible thik puri kena prarthana powerful prayer kuri kena apuni 2 ghonta preach kuribi to 10 minute nisina jai jabo. Kile? Yesu Masih koi ase, moi bacha, apuni laga jiwan te asurit miracle kam kenika kurise ekta bi nalukabi. Sob koi dibi. Itu koa time te konoba manu khan Isor kotha te change kura khan thake. Konoba testimony laga mon te touch kuri, konoba gospel gana te touch kuri, konoba prarthana te touch kuri, konoba prophesy te repent hoi. Itu karne Jisu hi tai laga Bible te koa toh, itu sansar prithibi te thaka sob manu logote moi laga talent, moi laga gift, moi laga ahirbat sob ke di kena ase. Apostolic believers pra bhabana kuri thakibo, Nangba Konyak logote hi powerful thaka nishina. Ama khan laga reverend sir logote hi takat thaka nishina. Amar bhai Wangba logote hi takat thaka nishina. Youth pastor logote hi shokti thaka nishina bhabi ami khan. Hoile bi Jisu pra itu nohoi koi ase. Reverend sir logote ki takat di kena ase, moi apuna ke bi di kena ase. Apuni chulabole napara karne same disile Reverend logot dia laga gift. Hoile bi tai tu chulibole paria karne, hohai kuribole paria karne, mol thalia karne, tai tu still itia bi strong ase. Hoile bi apuni Isor pra tu gift dise, mol nathale, apuni pani nathale. Keneka apuni laga jiwan te gift strong hobo? Aji apostolic ministry khan, apostolic, iman sundor, iman bhal naam church ase ami khan logote. Believers khan sob bi apuni apostolic hobo lage. Church ekla apostolic nohoi. Apostolic laga fruits to khura pati de, ami khan laga fruits to expand hobo lage. Etu moi kunda kuri thaka colony ase to. Moi bodmas kuri thaka kunda rasta ase. Nohole to kot etu jani kena ahibo. Opor jai kena shortcut ekta pabo chokra khan. Tate jabo, motor ghor line ase de. Etu jaga te ahi kena moi Jisu kotha kobole dia to, Jisu jinda nathakile Nangba Konyak yate thakibo niki? Kiba ekta tu ase koi kena moi laga jiwan te bi konoba manu pra aji rati, "Ei, Nangba Konyak ekla Isor kotha kobole paribo niki? Nangba Konyak ekla gana kuribole paribo niki?" Ami bi paribo to, ki ase? Ami ke hosa mon bikhai kena challenge kuri kena ja manu khan kali kali apuni Jisu apuni ke chulabo. Kali kali apuni ke Jisu pra apuni ke chulibo de. Hoile bi, front te boile bi, last te boile bi, "Ye, tai hi jana nishina. Tai hi para nishina. Moi khan bi pari to. Moi khan bi prayer house ase aru ki? Moi khan bi revival te jai thake ki?" Eneka bhabia khan toh, itia bi apuni Baptist Jisu logote log pa nai. Etu khan ke likhise. One of the tax collector, the book of Gospel, Matthew chapter 5, verse 3 te likha tu. Sorgo te jabole karne kali rati laga bacha laga living status te thakile apuni Jisu ke log kuribo. Hoile bi, Reverend Sir hi Isor kotha koa time te, woman leader Isor kotha koa time te, pastors Isor kotha koa time te, moi bi paribo, purana Bible ase ki? Moi hi janibo bhabise kole. Ketia apuni atma te komjori hoi jabo, Nangba Konyak lo sabole mon nathakibo. Aji toh apuni bhal para janibi, apostole. Ketia apuni laga jiwan te atma te komjori hoi jabo, ami khan laga reverend saile toh enemy nishina dikhibo. Khin lagi ha, tai laga church te jabole mon na thui la. Christian manu logot te phila nokoile shanti hi nai. Aram nai to. Etu time te nijor janibi, moi atma te komjor hua karne moi Reverend Sir ke sabole mon nai. Etu kile? Etu tai ke sabole mon nathaka, ami ke sabole mon nathaka, amar bhai ke sabole mon nathaka, atma to biya atma khitabole karne Jisu apuni moi ke takat di kena ase. Hoile bi ami khan etu bhal para napura karne ase to. Sabi Dimapur te. Aji bi eneka gana kurise to na. Praise the Lord, Mark 16 verse 7, 18, James verse 7, Romans 16, 20, Ephesians 6, 11, Luke 10, 9. Etu para Satan naja to ulta tai khan tali paise. Oh, moi laga bacha khan bi ahi ase, ho, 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 ho. Yes. Hosa ase to. Naga Christian etia na. Ruth tak Jisu ke lua nai koa etu ase. Etu Bible te thaka te puri kena apuni na. Chabi, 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 chabi ko. Etu khitai kena namibo. Ye tai hi para nisina. Apuni hi Satan ase. Nijor para nijor kon ke khitai ase. Kot jabo tai? Etu nohoi to. Hoile bi Jisu he koa to. Mark 16 verse 7 and 18. Apuni laga dil te likhibi. Jisu, ami ke biya bhabona kuribole dia Jisu laga naam te olai jabi. Ami etu manu ke sabole mon nathaka laga gyan Jisu laga naam te deliverance dibi. Ami hodai te manu logote suku chuli thake etu laga gift tu Jisu. Moi khushi napai etu Satan laga in the name of Jesus. Etu hi kuribi koise to Jisu to. Hoile bi Christian manu khan ke sai kena chaile etu nupurile shanti hi nai. Etu karne Satan para Naga Christians manu khan logote bishi manu logote advantage hoi ase. Bishi manu para dali bachai. Dali bacha bi Jisu para koa tu against the dali bacha ekta thake. Gusi pai kena, "Oh, Reverend Sir, wow, long time. How are you?" "I'm good." Ashirba. Hoile bi bishi manu khan tu, "Tui nisina." Etu moi laga friend bi thakise, tai bi sai ase live. Moi bhal para sabi sati. Ekta kotha kobo, "Tui nisina," koi do. Etu para koi, "Eneka against nokoribi." Moi kineka aji Jisu para moi ke tai laga morom para moi nijor laga faith para moi struggle kuri kena jai ase, olop kobole mon ase. Kele bishi manu para koi thake, hosa apostolic. Apuni etu apostolic church te hosa original apuni member hobole mon ase koile, sob para biya manu tu apuni banai kena thakibi. Right para bi apuni ke thuk philabole dibi, eko nohoi. Left para bi apuni ke kan tanibi, eko nohoi, jawab nadibi. Manu para apuni original, etu uthi ja dikhi kena, purana leaders khan, purana member khan para, "Tui tu jua kali aise to ki? Moi khan ni purana ase to, tui nishina, age te bi naboibi, piche te bi naboibi," bi kobo de. Hoile bi, etu jobab dise koile, koa manu aru duijon bi eke logote jai kena norok te front te boibi.